Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Janne Joe komt by ús út fan hûs. Se mei by ús sliepe. En ik ha in nije pyjama. Ha, moatst mar gau sjen. Mm, ja. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Pyjama. Tomke, Romke en Cornelia sitte by de tafel. Se dogge in spultsje mei de dobbelstien. Wannear komt Janne jûn no, Cornelia? Eefkes op 'e klok sjen. It is no twa oere. Oh, se sil hast wol komme. Bliuwt Janne jûn hjir ek sliepen? Ja, har heit en mem binne jûn fuort. Oh, mei se by my sliepe? Oh, dat moat mar net, Romke. Janne Joe is net in hûntsje. No, myn kleedsje is lekker sacht en waarm hjir. Janne Joe mei by my op 'e keamer sliepe. Cornelia hat der in bedsje delset. Ha, net earlik. Do meist ek wol by ús sliepe, hear Romke. Dyn kleedsje kin moai tusken ús bêden yn lizze. Dan hearre se de bel. Ja. Der is ien by de doar. Ja, dêr is Janna Joe. Ik doch de doar wol iepen. Janna Joe stiet mei har mem by de doar. Se hat in kofferke yn 'e hân. Har mem jout har in tút. Lekker sliepe fannacht, seit se. En dan giet se wer fuort. Doeg! Hoi Janna Joe, kom der mar gau yn. Romke sjocht nei Janna Joe har kofferke. In giel kofferke mei in fjouwerkante buis deroan. En der sitte tsjiltsjes ûnder. Wat is dat nou by dy? Dat is myn kofferke. Och, wat in moai kofferke. Mei ik der ris yn sjen? Janne Joe set it kofferke del. Dan lûkt se oan de rits fan it kofferke. In hiele lange rits. Janne Joe lit it guod sjen dat der yn sit. Myn toskeboarsel en toskepoetsersguod. Myn pyjama. Oh, wat in moaie pyjama! Oh, mei ik myn nije pyjama hjoed ek oan ha, Cornelia? Ja, hear. Kom, we bringe it kofferke nei Tomke syn keammerke. Dan kinst sjen wêr'tst jûn sliepe meist, Janne Joe. It hiele stel rint nei boppen. Janne Joe leit de pyjama op it bêd del. Har toskeboarstel en toskepoetsersguod set se yn 'e dûs. It kofferke rydt se achter it bêd. Cornelia giet nei ûnderen ta. Je moat mar moai boartsje. Wat sille we dwaan, Tomke? Myn nije pyjama moat ek op it bêd lizze. Dy leit noch yn 'e kast. Tomke hellet de pyjama op en leit him op it kessen fan syn bêd. Moaie pyjama, hè? Der sit in hûntsje op. Dat is Romke. Ik haw in pyjama mei trije eintsjes derop. Sil ik dy ris oandwaan, Tomke? Ja, dan doch ik myn pyjama ek oan. Tomke en Janne Joe dogge de klean út en se lûke de pyjama oan. Wat hasto in moaie pyjama, Janne Joe. Fynst mines ek moai? Ja, leuk. Mei dat plaatsje fan Romke derop. Hé, wêr is Romke eins? Se sjogge om har hinne. Romke sit achter it bêd. Hy rydt mei Janne Joe har kofferke hinne en wer. Och, opbliuwe, Romke. Dat mei net. Do meist net oan Janne Joe har kofferke. Mar ik fyn it sa'n moai ding. Ik wol der sa graach mei ride. Dan komt Cornelia troch de doar. Wat doch jim no? Ha jim de pyjama oan? Dat kin net, hear. It is noch gjin nacht. Gau útdwaan dat ding. Ah, ik wol myn pyjama oanhâlde. Ik fyn him sa moai. En, en yn 'e nacht dan sjochst ommers neat derfan. Dan sit er ûnder it dekbêd. Ik wol myn pyjama ek graach oanhâlde. Ja, mar dat heart net sa. Ik ha de pyjama dochs ek net oan? No, do kinst de pyjama ek wol oandwaan, Cornelia. Ja, ja, dat is leuk. Dan hâlde we in pyjamafeestje. Ja, Cornelia, atoe mei it. We wolle it sa graach. Omdat Janne Joe hjir is. Cornelia sjocht Tomke en Janne Joe ris oan. Dan begjint se te laitsjen. No, goed dan. Janne Joe sliept hjir ek net alle dagen. Yes! Oh, yes! Yes! In pyjamafeestje! Ja, oi, oi, Cornelia docht de pyjama ek oan. Ja. Oh, wat ha se in wille. Moaie pyjama. Mar net allegear. Want ynienen hearre se Romke gûlen. Jimme hawwe allegear in pyjama oan en ik net. No kin ik net op it feestje komme. Oh. Dat is sneu foar Romke. Hast ek noch in pyjama foar Romke, Cornelia? Ik wit wat betters. Ik ha noch wol in sliepmûtse. Dy kin Romke moai op ha. Ja! En hy mei ek mei myn kofferke ride. Oh, dan doch ik wat lekkers yn it kofferke. Koekjes foar it feest. Ja! Ja! Dat fyn ik leuk! En sa fiere se de hiele dei pyjamafeest. En de jûns, dan kinne se sa op bêd. Want se ha de pyjama al oan. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. Doei. Doei. Lekker slikke. En Lolly. Lekker sobje sunich oan. Lolly's binne hiel swiet. Se kleve, kom mar leaver net oan. Ja. Romke, pak 'm! As Pier en Marieke nei de bakker moatte, krije se de dikke beurs fan mem mei. Dêr moat se hiel foarsichtich mei wêze fansels. Mar dan wit Pier in hiel moai spultsje. Romke, pak 'm! Oh! Au! Oh! Pier en Marieke sjogge ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har fratsen wurdt normaal. Is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. De beurs. Op in middei nei skoaltiid binne Pier en Marieke oan it boartsjen as Pier syn mem harren ropt. Pier en Marieke, kom hjir ris. Wolle jim efkes foar my nei de bakker? Jawol. We ha gjin bôle mear. Uh, helje mar in hiele tarwe en in pakje brea. Sjoch, hjir is myn beurs, nim dy mar efkes mei en goed derom tinke, hear, want der sit nochal wat yn. Ja, bêst. Giest mei, Marieke? Oké. De bakker is in pear strjitten fierderop. Se moat nochal in eintsje rinne, mar dat fine de bern net slim. Under it rinnen hellet Pier in ein fligertou út de bûse. Dat hat er noch oerholden fan it avontoer mei de draak. Sjoch wat ik noch yn 'e bûse ha. Tou? Hé, dat is eins foar my, hè? Wat woest dermei? Sille wy eefkes beurslûkerke dwaan? Beurslûkerke? Mhm. Wat is dat no wer? No, dan bine wy dit tou oan 'e beurs. It is sa fyn, dat sjochst hast net. Dan lizze wy de beurs op 'e dyk. Wy ferskûlje ús en as der dan ien dy beurs sjocht en him opkrije sil, dan lûke wy gau oan it toutsje en dan kin er de beurs net pakke. Kinst laitsje. Ja hé, leuk! Mar wêr moatte wy ús dan ferskûlje? Ehm, no, sjoch dêr. Achter dy hage, dat is in moai plakje. It tou kin moai ûnder de hage troch. Gjinien dy't dat sjocht. Ja, eh, dochst it mei de beurs fan je mem? Ja, sjoch, it tou kin hjir moai om it klepke. Mar der sit jild yn. Dat bliuwt der wol yn sitten en in oar kriget him toch net te pakken. Myn lege beurs is net spannend. Gean no mar fêst achter dy hage sitten, dan jou ik dy it tou oan ûnder de hage troch. Ik sil earst de beurs op 'e dyk lizze. Hjir mar. Sa falt er wol op. Kom mar mei dat tou. Ja, ik ha it. Kom gau. Achter de hage. Dêr yn de fierte komt al in fytser oan. Hé? Pier dûkt ek achter de hage. Se lizze beide plat op it liif. De fytser is al tichtby. It is in âldere man. Hy sjocht rjocht foar him út. Hy fytst hast oer de beurs hinne, mar hy sjocht him net. Oh, wat in soech. Tink derom, fan de oare kant komt in auto. Dy sjocht neat. Oh, alhoewol, hy rydt hiel stadich. Dûke. Hy remmet. Dy man hat him lizzen sjoen. Hy komt werom. Sjoch mar, hy rydt achterút. Hy sjocht nei de beurs. Stil hear. Lûke, Pier. No, lûke. Hy pakt him. Doe dan. Hé? Doe dan. Ik lûk al, tutte. Mar it tou is losgien. Hjir, ik ha it hiele tou al troch de hage. Mar de beurs sit der net mear oan. Hé, menear! Stop! Ho! Dat is ús beurs! Wachtsje! Ho! Stop! Stop! Oh shit, hy heart ús net. Hoe moat dit no? Ja, hallo, it wie dyn idee. We gean werom. Do moatst it earlik tsjin jim mem sizze. Mar dan krij ik op 'e kop. Ja, nochal wiedes. Wachtsje. We gean earst nei de bakker. Ik lit it wol opskriuwe, oars ha we jûn neat te iten en dan wurdt ús mem noch lilker. As Pier en Marike thúskomme mei in bôle en in pakje brea, sjocht Pier syn mem ferheard op. Hoe komme jim dêr oan? Gewoan, fan de bakker. Mar ha jim dat dan net betelle? Ja, no, no nee, mar. Want sjoch, Ja, no sjoch, ik. de beurs dy wie al earder thús as jimme. Hè? En der mist neat út, dat. Mar hoe komt mem oan dy beurs? No, dat sil ik dy sizze. Hjir stoppe niiskrekt in auto. En der kaam in man út en dy brocht my de beurs. Hy hie him op strjitte lizzen sjoen, sei er. Ja, gelokkich stie myn namme en adres deryn, dat hy frege oft ik him ferlern hie. No, ik sei ikke net, mar dan moatte de bern him ferlern ha. Ah, hy hie gjin bern sjoen, sei er. Mar de beurs wie wer te plak. En no jim gelokkich ek. Ik siet al oer jim yn. Oer ús? Ja, oer jim. Wat ha jim trouwens in smoarge knibbels. Dat, dat wie... Uh, ha jim op 'e grûn lein of sa? Om dy beurs. Huh? No hoi! Ja. Lûke. Lûke. Ja, Peter lûkt de karre, hy lûkt de oer de strân. Want Peter wurdt der wurch fan, dat komt fan losse sân. Ja. Jan Peter lûkt de karre, hy lûkt him, hy lûkt him. Jan Peter lûkt de karre, hy lûkt him oer it strân. Jan Peter wurdt der wurch fan, wurch fan, wurch fan. Jan Peter wurdt der wurch fan, dat komt fan 't losse sân. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.